Microphone hong cha thupi ni amul thit thit. Ipi dan ham chi. Oh, YouTube ma. Microphone mul kamu kha lou jeh a chu. Thinglhang mite hei ti kihi jeng. Bonchauvin sun pha. Pathen apha in, ikikhom jong anom cheh cheh in. Mi jong hi kamu kha lou ngen chang atam cheh cheh, athah cheh cheh in. Hoi jong nahoi soh kei uve. Kei kahoi nam? Satan hi a engse nei hoi cheh cheh ji vang engse hi chu. Nahet thei uva. Satan hi chi jeh a engse hi chu. Ahoi cheh cheh, akhangtou cheh cheh, apha cheh cheh uve. Hiche Kuki nam mite hi ati uva lung u hang ahi. Hia chu Pathen chate chu iti den deu jongle khangtou teitei ding ti hetsah ahin. Tahsa mihing hinan chol utin gim jongleu hen. Thil bai hilou hi niseh a taona man chu na. Hinaisai lou. Sunday ni kangah lal ji dan jingkah taona ai pi ha. Damlou ho taopi ni Sunday ni kikhopna lang kijao a kiboipi lou hijeh chun navah natah khat hem anom behseh. Akhoti lou lei thua pat a, ajum mo didi ho chu lupna hung vahlut ji taona. Ulam, ulam ta ihung khoi ding. Ahilou khat chu ta chu ihung tho diu na. Achu chu lunghan thei jong hilou mi ahung ahi jeh a chu bona chu nuisat vam teitei ngai, nui bol thu jong kha ha ha. Hitia chu ei lei kichum jeh a kihing mai mai chu hitan. Jan ning kah chun kalung ahang deh chan in. Kihet mosah pung ihet vanga chu kithou hih hen kiti chu pung 7 pung 8 lah nung le ga kijam man na. Ihung thodoh teitei nute khat in. Kahouset got le kalungset te kathodoh a kakihoupi kalupna chu. Ti chu ahin ipi hijongle Pathen apha in. Tuni chan u inam u dam le bitna eipui uva. Gal le tol ahilou le idou diu melma ijat ham khat chu ana um ta jongle. Pakai in akitepna banga. Kangailut kachate ti chu na. Tunia lunglhaisel a ama hou thei a, ikhut ibeh uva kam bem bem a ama ivahchoi thei u hi. Hichu Pakai kitepna abulhing e tia khatna ihet diu ahi. Angolpi nin jong ahet ding ahi. Eidou diu gal hijat um laiya tuna mitlhi longa inam pumpi uva Pakai toh ikihou thei u chu. Hiche chu hijat dangte, midangte nikho khat le ahin het diu ahi ti chu asei. Hiche nam mite hi ipi hiuva, iti hiuvam ti ihin hetdoh na diu chu hichu. Ni 1000 val ta, kei kachim tai tim lou, itam cheh cheh u, ipun cheh cheh u. Tuni jong touna ni dol talou u, veranda lang jong dim ta. Fan ijat kikhai vanga lhom lhom jeng, touna ijat kidoh vanga lhom lhom jeng. Ka in jong kho kakeh uva, kakikeh mang u ta kho mipi. Ajou le chunglang jong hi, o jana mai mai a, touna hung kidoh mai thei hi. Pathen in eipui nau thangvah lou thei, vahchoi lou thei hipouvin. Imelmau Satan jong hi athang atom atom ding ahi e. Aha thang tom ding dan dan hin a igel ahile. Hijeh chun galjona chu eiho ahin, chule Satan chu ikeng tanoi uva ichut phau ngai ahi. Amen. Jesun jong akeng tanoi a achut pha ahi. A Pathen hina na galhem in na. Atahsa mihing hina na galhem in. Chi chom chom a lhep vanga lhep jou lou. Ana ngol a ni 40 le jan 40 ama chun. Song ho chu changlhah sosah na kati chu. Asosah thei mama jeng. Vana mana hin pipa chun, ama jong chu chipet ta chun kei lang huiya kakipeisah ding kavet di bou chu. Pathen aphat dan na. Na Pathen chu patep hih in ati pi chu. Asosah thei chu ahivanga, ahi chu amingol pa na galhep jeh a chu abol lou hi chu. Tata na tiam kan bol dam tile ajo di ta chu. Alhepna. Ahile, agatao, Gethsemane hon a lungdong a agatao petna jong chu. Igel le mitlhi longa tao chu Pathen ahi vanga na. Chi chom chom a lhepna le thohgimna tahsan natna nei phat na chu. Apohgi chu mitlhi a Pa koma agasel lha chu. Hiti jeh chun tunin jong igel ahile tu hapta sung, tu lha sung deh deh hin. Ana sa in. Mi ho hin GMFDI muna hung ho ta toukhom ho hin. Apa ama ho hi adem uva, aseiset uva, amaho thu khu isei u ahisah u. Hilai a hi khut kibeng a, kitao uva, lhagao a kipah, pohgi pohon kisap lha a, adamlou ho kitaopi a, ache theilou jan lang tenggol khat, Dampa tenggol chu hung thah uvin. Tenggol jong kahou mong mong tai, li lang nga lang kanei tai. Hilai a koi uvin ta hung thah jiu hi chi thei u phat le keng khat pau chu na. Hiche na kali keng pa chu hung thah doh ji jiu ahi. Hiche ho jouse chu sun a jan a hi iboipi uva. Nale, mitchol bai ho ijan uva. Hiche apam a ho demna ding video sem a, amaho seisen amaho demna ding phat kinei lou e. Janhi hapta chun twilung aducha uvin thinglhang langa kithot. Ama man kichop thei jongle kalungdam nave ti in chop ding. Kani a hichan a sa ro liu chula. Kachop le kakhop kalung hung hang neo pi koma twilung sena kanei ding nem. Phata chu kati. Sop be ta du be chu atin. Atwilung an kidop jiuva kichoppi a, sin kila ro a kipi a, in an kine te, ni sa ro liu ji. Ni dem dem sang uvin twilung be ning choppi ji ji. Thil bai hilou pi chu mi nale. Ai ta chu kibui mi demna di phat umlou. Hahsa hi chu. Thil nom hilou ahi jeh chun. Tai twilung choh talou dinga kasei uve pu koma. Kichong le na go a kihon ding ni sa lou diu ahi tai kati. Amit chu homa hin nga du kit ve tu. Imit ha kiu ku a kilhenga bani lola kitanga. Athip dan u ho. Achu chu ngaling jouse hin lhen ding chu ha ha hi chu. Angei phalam u bia ni asa ji ji ngai. Hung lheng in kiti le na lhen pei lou ding. Na lou su mai thei. Ahivanga chu, kachate hi Pathen in phatthei aboh, achi thei, aphatthei dan dan hi. Hitabang cha kanei ho hi, koima cha kot chapon Pathen kathangvah chu. Pathen koma kipa thu kasei jeh, kachate jeh. Taona pat tho thei dan jing, kahse le nang lhun masang uva, hilai hi taona naman ji. Naho jouse nampi a dinga ahi tia. Atila chu nilhah kakikhop mo jong khu live kanpe jiu chu, ajao nom atam ji jeh a. Kon khat in kan sung thu ning kan khol tan tan phat na ka live lou ta. Ka nungah ho jong an hel u na. Ala sa thusei an het doh phat uva an deichat phat uva chu ka khao. Gogo ho loi jong hung ban ji nei nei doh uva. Boinu jong hung ji nei doh kit. Live a kipe pe le ji nei chai kei diu dia ka ngah doh. Naho chate ti bukim kei a lhama ho sanga, kei chate ti bukim lou a lhama ho hi pan nam jo ahi. Hitia chu sun a jan a lai mun a bui hiuvin, ahivangin, akihounau khat chu ka ga ve nai le. Hilai mun a khu nache teng ule, apa ma hoi nadem ji uvam kiti tou chu. Iti kai koi kidam ding, ikikhen ule, hepa lam in a gat hon anga lal le, atoupi ule hepa jong hi kade, kei ka kiphat lam ji, naote ho ka pho ji. Pathen thuguh, Pathen houpina, thuguh ho jouse hepa koma gu a sei ho kha holdoh jiu chu. Midem la mama seidoh sah ka gu lungthim thim a bol jiu. Adung a vai a hepu ti va cha cho sa va lhep jiu. Thangneo Thanglal mangcha thip tau kan ti. No loi in hepa lhem lhem hi tau. Aman im thei lou jo jo na lan seidoh ji le. Atokhompi a loi ho lunghan le. Insung langa kei phabep hon, oi pi ati kit vai hung lhem kit u le ka helou ka kana seidoh ji le. Kei le hepa koma thuguh um thei talou. Abana Thangneo hung kipan kit. Hilanga gu a kisei jouse an seidoh le chu ti viral sah kit na. Boi, leiset thil hol hi. Pa koma tao te Pathen, vannoi leiset neipa Pathen ahin. Thil jouse neipa Pathen, Jesu inei teng ule, vannoi hi ihoa hi. Leiset thil hi dal teng le, imasanga ajam ajam in. Jesu inei teng le, leiset thil hi inunga hung e kati chu kaseipi hi chu agu a. Ahi chu chu vai hi, evangelist nun asei in, phattheina chu ama koma hung lhun lou le mun dang a hung taponte, ati le. Ahi chu chu min kanu thusei ta kili sa ta in sei sona. A video asempi uva chuti viral sa. Ka chapang tu hapta chu gap se ne. Kai chomkhat switch off ma nam de ka. Fly mode na nam de kati. Hepa PS to nang to iho thumi fly mode na chomkhat i um diu e kati le. Tunin kei phat kahung chang kit in ipi pi kan seidoh dem a kihepon na. Achu sei di he sa thim inei le phat jong hung kimang sao mai thei. Abana i lhep lha di um chu. Ipi dinga insung mi apam a hung lou a um hon. Stacy mi demna nanei nati u ham. Keihon eihe khalou mi khat min kapan a mi kadem ngailou pi. Kidem khalou pi chu. Athu aum teng le hiche va chu hiche eikihouna ta jong val ta chu na eikihouna hi val nasa uvam. Video kasem kham ken kadonbut kham. Kabol man lou. Ahivanga chu amaho chu ahetthem lounau chu hilcheh ngai hi chu. Hiche chu kadin phat phat le kahin sei ji le kulbit hi asutheng lou, atheng lou. Kulbit dihtah chu kei kahin nang nei chu, ilungthim u chu. Hiche atheng teng le mun jouse tah, hiche theng hi bou chu imai lou pi chu. Hiche a sunga Jesu chenna, a in le adinna mun theng chu hiche hi ahi. Nanga le. Abua kasei thei chu, hichea kasei thei. Apam a kasei thei, hichea kasei thei. Ipi jeh ham itile, hilai atheng lou le chu mun jouse chu atheng lou ahi ji. In ho jong chong in hi bou chu, Pu Liankhouvin ahung sah a. Mi pengthah jong hilou, lhagao mi jong hilou kati le khuti pohna na. Pengthah ta, counseling a jao a. Alungdon lou lou na. Ai ti dan a, i tu chan a Pathen thuma keu a nahon khat e natiu ham mo ata. Ale nathi phat le koi koma nache dong tile. Ai chu chu hi kit chu kati. Ati. Amang kigel lhai ta. Achu gal masanga chu in ahung sah gangchal le. Ai chu chu mihem khutsa. Tuni hoi kitoldoh uva le kelcha jong vah thei, bong jong vah thei, athu chu kati na le. Ahivang eiho umna jouse le eiho chutphahna jouse chu mun theng. Mun theng a kona nin dem a, mun theng a kona thu hilou tampi nan sei jeh a chu, mun theng a kona kan donbut di bou chu. Hethei uva chu chu kidem kiti lou pi chu. Hia chu thil ho jouse, adin Pathen aphatna le phula thei ahile, akitahna chu imit tah uvin imu uvin. Tuchung thuphon a chun, inam miteu amitlhi long lou koima cha umpoi. Kei vang kamitlhi along nai sai poi ti um di ba ha. Umponte ta kagel chu, ka message khu 1200 ahin na. Cha khu 500 ham khat kadonbut in, 700 800 khu donbut lou a mai ta. Hicheng khu ikihetthem ji diu. Message nung kithotna. Khat nung kisei le nave poi tin. An lamdan phat le. Kasei in kan khuti kave uvin tai 300 beh e kadonbut de tujan hi. Akhuti lou le kilit sai ti diu katin. Jan ni jan chu kakhovah hin 300 lang chu kadonbut in. Tung kan tujan in phabep kadonbut kile tu khun tampi tah um nalai hin. Ajeh chu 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 hin. Chule ipi sei le im kibang tuhin inam uva hi mi khat ati chu na hung kipan hi. Mi khat jeh a hi nanam uva thil dihlou hung lhung a hiche chu. Tua jong ipi sei ham hiche sanga khoh cheh hi kum 5 jou teng le mit na mu thei ta. Kei Pathen kahi lou le ti khat ti kei ti liu a mu thei ta akichim hung um de he ti chu. Tua lhepna hi imacha inai pon, kum 5 jou teng le nasatah tah hung sohdoh de he ti le. Janin naote ho khat in 666 an tin. Phone kabol a nalah doh de he. Thuphon jong khu nangaitho hin, atamjo hin, najih nave a toh nangaithan de la man hethei ji lou. Hiche chu nahetthei lou teng le abul langa angai le alehdoh ho chu hin dong ji tam. Hiche lai chu ipi asei nam ti chu hin dong le chung kisei tave ta. Namaran dan a YouTube sem gangchal a alim tah ro amasapen hi ding ithanop ji vai bui. Gangchal a nalah doh de kata ka phone de henge henge he o tin alah doh ta. Hoilai ta 666 kum 5 jou le um le ti ham. Rapture jou a hung um di chu. 666 chu. Suhgimna chu. Ta Aadhaar card ikichat kei u khu. Hiche khu rapture jou a hung suh di bou chu tai chu ti kichat na chu. Hiche chu seina hilou ahin. Janin ama chu kihilchen tan, akiphoh tan, alah doh tan. Hiche va ana boi jouse chun, ana kihet nu tata kan sei chip masat pen. Atua ban hichan a um thei le kum 5 jou teng le chun mit na mu chang a hi na, chalpang a veng le hethei chan a hi, lhagao mi a kigel a mitlhi a um de tina hi chu. Hacha kichih thei uva, lhagao thuguh hetkhen theina hathum a kithum ding. Hiche dinga chu Pathen in eiseipiu chu chun seichen ing kating. Anina kit a, hiche thuphon in nagam pumpiu sanga ajat thum a lenjo, ama chun nikho khat le nanam u hi na, nan hepi ding ti chu seilou a mang, ama chu hung kai de ti chu, hung len de ti chu. Hiche va chu, USA pa hi kai jong kai nailou chu na sei a chu. Chomkhat jouva lolhin nan nei de, hung lolhing ta chu la. Ama hung kai ta chu la. Hiche va chu vannoi a Pathen houte dinga hainopna themkhat hung um dom. Yo, India pumpi a imi pau jong gache a na, alung gakihol chu. Hoilam khat a chu gache le chibai ana bol hih uva chong chu ana sei chu la. Alunghan dan dan chu. Kei chum lang kakeng to kata khum chu chibai kabol lou de. Thil jouse hi Pathen in asei hi aguilhung lou khat cha umlou ahi. Hiche va chun inam uva mi khat hin kei eisei ahi. Gam thum a le, nagam pumpiu le thum sanga hat jo ti chu kei kahin, atia, nute phabep, pupate phabep hi, ana lhep jing sa banga chan lhep. Chea chun laiya phat man den thumin, khatvei kadinsah uva ahile, athusei chu akidoi tapon. Ama chu Jesu chapa atahpen pa danin ahung umdoh. Apa chu handle aman abol a, thil jouse record chu ama koma um dan dan ahung houlim tan ahile, mi jouse alunghang tan. Hichepa chu nadinsah kit ding le, keiho vang khatcha hung tapouving ati tauvin. Ahijeh chu ama jong chu eidinga ipu ipa ingailut ahin. Hia chu phat chan thum kit na chu kapeh talou. Kapeh talou phat uva chu lhaidoh a, a topic chu GMFDI a tahsan. A passport pa chu na, ipi ham a frame chu GMFDI tahsan hi, anoi langa hi ama hi Pathen a um ahi. Hijeh chu hiche thu hi ahung kithang tan, thugu ahung kihetna hin, hilai kulhpi nan khatvei kasei. Kichih thei ute, hitobang hi aumtai kanti. Ahivangin amin cheh a kiphah lou jeh chun athip tapouvin. Hiche phat in committee ho jouse kihoukhom ute katiuvin, committee chang chang kihoukhomna kana neiuvin, hiche thu hi kana seiuvin. GMFDI muna nampi suboi thei le nampi tilse thei, hiche lhagao dihlou natohna hi umsah poute tin meeting kana neiuvin kana kihoukhom uvin. Hichea chun lamkai jouse adingdoh uvin aseiyin. Kei vang chun adang kaseipoi. Lhagao hetkhen theina kithum ute, Pathen koma. Pathen cha hile, chulai sunga, Pathen cha hina sunga form jong um ima jouse, lhagao ga jong dimset. Hiche chu nei u ngai e, copy bol poute. Khat lan sa le sa ding, khat thu asei le sei ding, khat anu, hiche mi umchan chu i copy ding le ei kilhu hi chu. Kana ma kana deilou. Hia chu, ka it dan dan u chu, meeting kakol a hiche thu hi, koima hilai muna tahsan a hung hon, GMFDI tahsan kei ti jongle, ama hi ajop lou ding, ama thunoiya hi, lhalut kha uvin ate tia, kihouna kanei u le, kakihou chai chai uva chu, record ana bol kit uva ama kom chu ana lhut. Hichepa kom chu ana lhut pai pai u, kipah tah a chu, Satan jah ahi tau chu. Hia chu chu ho chu kisei teng le, midem a nigel u hin, Pathen mina kisuhdih ngai. Kisosal a kiphosal ngai. I kin nailou vanga chu, hiche chu nute phabep chun, hiche chunga chun a stop tauvin, akhongai tauvin, adihpoi ti hephat in akalsong tapoi. Nute khat le ni jong in mun gam hol a vah jing u. Gam ve a sol chu. I lolhin diu ahitan gam na gavet diu heta gaholsah ji. A plot, a plot na gam a gam a pare, pare a vet le le jing u. Kihesoh kei. Alhem ahi ahet ding le nga tauvin ti, ta kiloi a puhin kataopi pi jing un. Achu nute phabep chun ana hetdoh phat in nga tauvin, phabep hi ana che pai dan u ahi. Athu ana la ana che pai jeh uva chu tu chunga thilsoh chu ama a kona hung soh ahi ti chu ken vang kasei pon, Pathen in eiseipeh u ahi. Mi khat jeh a kona Lhagao Theng tampi suhboh a ama va amang nahiuvin, ken itia naho koma Michael kahin sol a, itia ken naho kahin houpi a, hitia chu jou nasei u ham antiu ta. Mihing khat kiti chu lhasamsa ahiuvin, Satan in vantil mel aputna mihing khat hi alo lo lo thei. Satan jong khu, kau jong khu naman ahile, nang jong nan le lhep thei nalai. Tu chunga ihademna pen u chu, thilha hon keini hi ilhep dan a asei u ahi. Hiche chu ilhep ham ilhep lou ham nahet khen thei u chu la. Kihe khen thei chu. Pathen in lhagao het khen theina eipeh hon jeh a chu. Tu lang langa hi kisei khel deh deh ji ta chu kilunghang ji. Jan nikhat in nungah chapang khat ahin pui. Ipi dinga nangin mi nape a, na mi nasuhboi ham, ngatang nape a chu lha le chun dam tave ta chun kahin be ding em kati. Hoi Pu John in atousah a. Na mi nabol ham atile henge. Ka school a ka classmate ho khat chunga kalunglhai hah le kape. Achu life jong kipe talou, thipbeh a kitaopi a, kitaopi jong la kana lou ja bol te nabol kit le kasuhmol pho ding ta kisol doh. Kau chu tha thei hilou dan chu, tha thei le ama chu katha hon ding ta chu. Ami chu tha ngai ta chu kau chu kitha ding le. Hia chu kasol doh hon e. Chua chu hasei tapou tina thu chu na. Hichea kona tua jong, hitia Pathen asei chu kei kahin. Asanga ja namu ding, hiche mu diu, sum le pai jong hung nai tan, nama dinga sei chu kei kahi ta, nalhem um teng le kihe tou te, vahmang kit tapou te. Sum ihahsat jeh a kivahmang thei ahi. Inchen isem nom jeh a kivahmang thei ahi. Mihing vahmang nei macha kaipoi. Thil jouse noi pon asei lhagao anei ahi. Kau nin chulai muna in neipu attack ana bol chu. Amat jing na chu, asai khat jing na chu. Hiche nia hi ana attack hon chu. Ipi jeh ham tile, in neipu chu tu tadi hin lhep thei e ti he chu chan lhep man chu. Nang paval hi jan hi ja, khat teni paval khu jan hi ja, amaho hi tia tile khat pa hi vo henu kidang asa a tahsan ta chu. Ana bui lem lu mo. Ka lung in ping an ti. Thanglal thingkeh hen la ti, thingkeh hen la ti, gukeh ahoi diu khat hen la ti. Kin ka mat hon de ha khat. Gukeh a ka la le, hung lhun ka chu dingdoh hon ta chu. Atah jong amat chu na, ataopi amat asuhdamna chu. Pathen damna pehna chu, ahivanga chu. Phat khat hung lhun phatna chu, a talent hilou chu ama chu. Pathen anganse louva, kopi chu thanom ahi jeh a chu alhep chu. Ihet thei uvem kasei dan chu. Tun jong Pathen thu ahi, koimacha evangelist kimoh kailou, lhacha kimoh hilou chu. Khat le khat anung kijui to chu, seijui ten Jesu nung ajui tabang. Evangelist pu, evangelist ahina dinga hi, kum 5 jouva, kum 6 jouva evangelist ahi bep. Bep pua kipana, kipatna taona mana kipatna, na, kajah ji dan chu kati chu. Devotion jingkah teng le, devotion a lamkai ahin bol a. Hichea chu kum 5 sunga whiteboard na counseling kabol chu avet chu. Amo abol lou chu ahet vanga chu. Kum 6, kum 7 ahung hi a chu, nangin counseling nahin bol dei tai. Damlou ho kamat phat le tuh ana pang hi chu. Min jeh a abana tuh ana pang. Katuhsah chu. Nungah ahoi di ho tuh teng le chu lang khu kangaisah ji. Pasal ho mi tuh jong aden aden ja. Phaiya Naga khat katuh hon chu, atuh chu, vo, henu an le kara. Alunghang. Mi tuh jong hi kisei le nanui di kachate training kapeh ji chu. Neopi khu kalupsah jia, hita tuh di ti pa khu na. Hitia chu abulum chu. Nahethei uva abul chu. Ken jong 94 la, 1994 la chu Pu Lal Daniel, KNT lamkai pa, Gospel Action Team hin phutdoh pa chu 94 kum a chu kanun eina pehdoh a anung in eijuisah chu. Tao ji jong kahet lou, thusei ji jong kahet lou, imacha cha kahet lou kache a chu. Aman, tunin ka Bible chu sim tang tile kasim. Tunia la nasah ding chu kijil tang tile kakijil. Action thua, chilai chu tin bol tang. Aman asei sei chu kahin jui chu 94 la pat a chu. 95, 97 la a chu, ipi hung ti tam tile, la, gospel la hoilou le, la kisa ho chu, a action pa khu na, hichu khu bol theina, extra Pathen a kona kanei a chu, aman jong ei it ta chu cha chu. La atamjo khu kisei phat nalou, action khu kin kahin bol jin, kan action pin khu na. Hitia chu abana chia chu aman ipi asei em, kachenau tol program a chu, tuni lha conduct nalah ding ti nia chu ka esoh jeng, mipi la conduct lah ahah dan a chu, um ji jong kahet lou, esoh chu me tahbeh a. Ining lai kihal in tin, idip hi lhan tin vo, kaden koi khu tam kakithin chu la. Na le, kijum mo nang le speaker hom chan chu tho jing thei chu hilou pu chu lhagao thu a jong alampi um ve ta. Hiche thil jousen dan anei dan chu. Conduct kahin bol thei phat na chu. Akit na tui nom a kahung uva hi. Tuni lha tilkhouna nang naman ding, kum hijat Pathen na kitong tan tin. O, kaden kadip chah dan dan chu. Lou lhon gu tui lha masa le lha nunung angah ji ve ti khu kahai lou chu tuchan a. Hiche Bible chang a khu tilkhouna kanei chu ka o chaina langa chung kithing chu la, ti tabang a. Hallelujah, atama chu hung peng a kakoma tou a. Adih e, tahsan a inga diu ahi anti le, kalunglen dom kit na. Ahita chu kijil hi bou chu. Ahile kaneo a pat a ipi ham mi lungset le damlou ho taopi a, ipi ham mi kidah ho kabol. Kakho uva chun Pi Mang, Ni Mang Niam kiti khat ho khaipi aum jin. Amani chu tehse hon ta na, khat chu koja pu dinga api ahi. Amani chu tui thal a kachung le hung hon le katui chu kadalha, amani chu eina kathahpi ji. Ahile nikhat jong hi sohlhu kung hi kalah a, Ni Mang Niam hatubal kiti ve ato. Seicha ana kinei khat. Ahatubal chu sei sei jing sang ma chu khat ve chu notpi mo ham kata. Sohlhu ba hu kahe a thum le li. Heni, nachang jong kasuhpi ding, natui jong kathahpi ding, kasei khat nangai ding kati le. Ipi ham ta, hiche sohlhu hi, hitai hai tai bol le kidam thei ahi khan tin, nadamna dinga chu kabol ding kati le, hin bol tang uva ti. O, sohlhu chu kalhai pan a, ahatu ta kanot chu kinot thei lou chu la, ni notdoh kah chu dim thu thu na. Sohlhu khat chu kahe bou, kani hatu chu kanot chu ni khat. Tukhun kave ve ne, Ni Mang Niam hatu nasei sei ve na, um tapoi kati le. Kaloinu khun, khat khun. Amu ngut te he, ina lou ham ta, bona kanot lhahpi e. Kakidah behseh, kana thanop hi chu. Kei mihing mo, mi lhasam, mi hatlou kahi jeh chu kalungset. Achu chu hatu kanot chai jeh chu taona kamanpi a kahin dalha. Kating kakong chat thei lou a, chang ham jong kibol thei lou, mi taopi chu kadam hi ahung ti chu jingkah. kalungthim a chu kakipah kei na, kineo nalai hin tin. Mi kataopi la kadam e ti masapen chu nimang nem hi chu. Ineo lai hi na. Hitia chu na kithanom ahin che hin. Ahile tol program kachena ho va adamlou, aboi ho hi kan vet ji le. Ipi ham, mi chu kahetsah lou tuchan a, Paulin kom le, Pauneo vin video hung sem da le koima chan hetlou lai mai thei. 1994 la pat a taona na kimang ta koima chan hetlou. Adam ho jong chu ipi ham kiseidoh nom lou. Inkote jing heu se jang se na sei gola. Kana hedoh hi be e ti. Kisei le le lou pi chu koima chan hetlou pi. Covid jou a, Pauneo le Paulin hung hon a. Hiche dih tapoi. Atai hung pho hon a. YouTube hon a ngai a. Nangin, ahelou hon ahet ding, keiman kahe tauvin, ahelou hon ahetna ding angai ta. Cha chu committee kinei a, lamkai tampi kitou khom a, cha chu kihong ahi. Kana nop lou cha jong chu, Pu John jong asei a kana nop lou, kakinel kha hon ahi. Kati lou pen chu hitia chu, abana chu hung kichal a chu evangelist nahi a, abana chu missionary, reverend pastor kihi hi chu. Ihet thei uva. Hiche lou a chu gatho thu jeng a, kipat gangchal a bol gangchal thei hilou pi chu. Hia chu ife lou, thil jousen dan anei lampi nei. Koi jong la akigu chan chu Pathen akigotna banga chu ajah ding hina, hijongle kijil training ngai. Lhagao lama jong training chai lou chu Christa sepai hithei lou. Tahsa jong training bol lou chu government sepai hithei lou ahi chu. Hiti chu ana hin hita hi abana ihung, step hung kila, hicha chu kiche ahi. Ahile, chua lhagao hetkhen theina inei lou jeh uva chu, eiho jong chun, ipi ham khat hita tahsa, he o nang cha na om na lal behseh ta, cha om a kakijao tabang. Bu thu ho kive ve a sal ho chu lal val val le, in jong bu kakithu tabang ti chu, hiche chu hi behseh lou ahi. Ihet thei uva. Hia chu, hiche ho jeh chun lhagao hetkhen theina ho alhom jeh chun, mi khat chun mi tampi chu lhem lha tauvin. Pathen in ipi asei em, nei sulung na tauve. Nei sulung na, nei sulung gim tahih uvin ati. I Pathen hou chu Pathen ana lunggim leu chu la. Tuna ibonchauva inam pumpi a ikikhol diu. Chule tua isei pau jong amin kipha hih jongle, akihet dei tai. Tuna suhchavai a tilsen a, lhachanu lhachapa tampi chunga ana toh hi, Jesu min in ngat le pha hi. Tujan in jong mitlhi pumin kakikhen uvin. Inaonu khat ahungin, maicham ahungin, ngaidam ahung thumin. Kaji jong Pathen in ajah ahin, mi lhem lhapa thu kana ngai jeh chun, kaji jong akichai doh tai, atin ahung kap tai. Oi api, oi apu, thil dang imacha sei pon, koimacha jong hung dem pon, koimacha jong hung seise pon. Pakai masanga ngaidam ahung kithumin taona hung kimansah. Hilai mun a hi kana mu jing hi chu ama jong. Kamu lou a pat a kalung u ana lhai lou. Hospital dunga ana vah a, damlou ana boipi a, hoilang langa, kati amin kan seidoh ding chan e, pasal khat atipa dinga chu taona manga, pempal ti kasem leleu. Hichea chu nupi ho khat jong chun aseina chu katao thei poi, kasunga jong alut pon, tao ji jong kahepoi ti chu. Jan ningkah chun aseina inu khat in. Kapum tao thei poi ti chu. Ipi hi jong kilou, hichepa chu Pathen in thuphona aseipa hi dan khat na, alipem khat na asei leleu chu, ahethei lou jong um. Ahivanga chu ama dinga chu taona pou heman va alolhinna ding. Akilhepsah. Lalhim Lalminhou nei chu na. Mi min in jong kei sum jong 20,000 lahpeh ahi anu ati. Kakihoupi jouse a sum alahpeh lou khat chu sam pon. Hitia chu Pathen min pan a, ajeh MFDI min chu apat lou ahile, min atahsan lou ding jeh a chu ahung lou chu ama hi. Ahivanga atahsan dan a ama mi ta chu lhep. Hitia chu kipei mai jeh a chu, ibon chu kei vai chih thei u ngai in. Ajou a lhep lha masa no sa lhep lha nu kha ho hung nasa jo nalai de. Hia chu kichih thei diuvin Pakai min in kitem uvin. Chukit le video ho hi. Tujan chu kimut lou jeh chun kaven ahile te ka Facebook kaga hon le kamu in. Kageldoh tuna Pakai min a katepna nom khat. Sopi Monjou iti pau hi. Ahung kipan kit tan. Nasatah in. Anop nop khu interview abol in, interview bol dan a in kasapoi kangol lheh vang. Mi khat chungchang thu chu, ahelou khat toh nang nakipasa, yes, wo, ta nui ngai lou pi a. Itobang kahim ti vetsah nahi. Half pension ahi dam, full pension ahi dam kahe. Half ma jong le nasa di, full jong le nasa di. Kakidah chu kavet le. Amasa hi mi khat toh kihouna hi. O, hiche hi nama dinga Pathen in pasal hangsat khat eipeh u hi katin. Khatvei chunga an bolchah chung vang chu kalainat kei. Ipi dia min hibanga thupha bol a mi bang ching hi. Hitia hi abol ham tia kana lunghan kei chu. Kasei khel lou le taona jong kamanpi hon hi ama hi. Pathen mangchan lang ti leuva hi. Ajeh chu thilbol ho chu thu ho ahin bol dan vele nam a dinga, nam damna dinga panla ding khat hai kamu. Mi khat toh kihouna khu ka status a kaga koi le, pungkah khat jouva chu mi 900 val, 900 val in subscribe abol peh chu. Natahsan ham nang jong navet ham ati uva henge kati. Ahile, ahung che, ahung che nai le, iti hitam athusei khu ngai mong mong leu chu, angol pen kachanu Ningpi ABC helou hin ave in anuisat chu. Akitah chu. Lhagao taitom dinga akipatna, lhagao ataitom khu iti ni le hung kisih ding ham kapohna ne. Abol khu ipi ham ahet lou chu. Abol ipi ham ahet lou chu. Pathen doudal a aphone khu ajah ahitan. Mi khat interview abol a, interview abol nu toh chun kihou di chu. A interview nu chu ipi point a interview ham akihoupi. Apatna, apatna chaichan Chinkholam kiti mong. Vetang o, Facebook a khu mi khat toh kihou ding na kei lim khat nunga ga pai. Viewers ahol u chu. View holna nei u bou chu mi. Mun khat na khu, ipi ham, kalim khat na koi uvin teng kaga me le, asung langa chu Solal in thu ase. Sonneo, Sonneo khat a hon ave leu. Abona khu kei lim akoi uva, asung langa khu mo kihou jiu. Achu mi avetsah. Kei lim ajao phat le chun min avet nom jeh uva chu kakipa chu, eichoisang u kasa. Kalim asem u khat nal thei dan. Kakikoi abona meibur la di di khu lungset lunghalam dan na. Mang jen jen an sem u. Asem them thei ve. Tuikang lengnu le Koupru lengnu tin, Heuhoinu toh iga kikhat san u. Jan nin kani hon in kaven u kanui li li chan hon in. Iga lhagao mei tabang khat aga bol ho na thim. Ami amo jong, hiche bol jong khom ngai hi chon ni nga na le, ipi kioimo dam. Ahinla lhagao akidou kha diu pa kho kichih thei u ngai. Kei dou chu kho lou. Kei dem chu kho lou. Kin amo dem na le amo koi jong kakhol kha poi. Gambih a Vajang a khulang gambih sese camp kaga bol chun. Pa Mang kiti khat in ahung in, taona nan pui uvin, pasal ni nan pui hon in kataopi in. Hilai a, ikinga khu cheng kai ve tin. He pa, in ijat nei uvem kati le. Sagi ti mo, nga ti mo kai ve tin. 100 alhin ding chu 95 ho kivat dan hi akho jong. Mun jou te kho mi tam dan chu. 195 ho, 110 ti ho. 100 lhinna dinga chu 95 ho kivat mai thei. Khopi lentah khat ahi. Achuva chu nama dinga lunglen tah houlim ham kati le. Asun neo tah khun akihou hon in kachapa baba jong khu abuh thi e ti hon chu. Adoh kha hon ham, kona sei ham. Ipi hoilai a gam mu hon a. Kachapa la min hon momo la pha koi hile, va khuti dem hon ham kati jat dan dan. Achung thu kha sei hon chu. Ajo le Chinkholam. Asun neo didi khun, asunga hung kiping hile, aman ihin hile kilom chu. Chinkholam. Thilhapi, mitmul keh lou nu e ti. Ka mitmul atam lou lou na jing liu a. Na le. Ihou ji hoi momo, kanui kakipa ji chu. Ama khu itobang in ahoi tadem kimu kha le, kahin kapen a kamu kha lou e. Hoi em ama khu. Anial kikap le kilom chu mi hou dan khu, hoi kai dan khu na. Kalung asin hou jong houset pong katin kahouset nom poi. Ama khu kipe doh momo. Kalungdonna khat chu. Tua Seventh Day Adventist a ka u te ho jong aumin, Singngat langa Thenjol a ka bis, lhagao tha kana kiloikhompi pa khu aumin. Ikinga ka u te ho. Red Cross Road na ka u te ho um khom u hin. Iti dan a ama khu evangelist a nanei uva, khubang lom lom a, asun ajan a mi dem thei khat chu, nahon lhacha tah a nakou thei um hiu kati. Hai, kadon tapoi mission a le asepna bangma cha um tapoi ati. Jiji ka khu phone a khu viewers a kihol a, cheng khat cheng ni hol a ikholam ati. Ahoubung mi ho chu chu sei chu. Cheng khat cheng ni akihol a itobang ve limsah ahi uvin. Akijenna ding, akivetkolna ding sum um hah le. Nang nadem a le view hou ji. Pathen thu ham khat asei le koiman vetpi lou. Ahi chu ja khu nang nadem a cheng khat cheng ni amu le le boi missionary nei chu la. Iti. Sonneo a dinga missionary len pen kahi a. Sonneo khu kin kachop ahi. Hethei va. Phatah a kachop ahi, Sonneo khu kalungset behseh. Subscribe jong ha bol pen lang, view jong, kachate jong phone a dop lut jiuva, lha jiuva. Kachanu ningpi didi hin. Mei khat bi kia la nang tua kisun lut na nang khuliang lungin kihal le. Kati boi, iti chu na kiham ngai poi, i taopi diu ahi. Ama khu kin kachop lou le kon achop ta ding ham. Ahoubung an jong achop talou e katin. Kachate kalhep. Ahi chu chu amo ding ang chu jachat um chu la na. Ahi chu khat chun thu an sei a kon hoilang ngai ding. Ipi ham lekha khat khun dam jin. Cholngah nikho ti khat khu an damdoh jijin. Ahi cha chu kichai ta chu. Pathen thusei la chungnung pen chu cholngah ni an ti khu. Ahi ipi nikho a khun dop ji ham vang chu kahen cholngah ni ati. Chule tuilung achop lou ta khun ahi. Adang chu imacha boi nam talou. Phatah tah kin kan support ding, cheng khat cheng ni kan holpeh a. Ahi cha khu ni le cha kihol a kijan lou lou pai umlou ahi. Lungnat lou ding, atahtoh neilou a kan seipeh nei ve. Ahamdoh seh le, kihoi hoi lang lang a ichesa hoi lang lang a ipi kanei a gamla le. Amu bi ahe bi a gamla le kidong le lian a. Ipi anei am, hoi lang a lou anei am, gam hoi lang a chom, in mun jat nem ti ho mi khadoh le le a. Aboipi jeng, kei boi a boi jeng. Ahi cha tohna khat na cha gunchu ngai cha ma. Ha boi a iboipi lou le hing jou lou. Ha boi a iboipi lou le hing jou lou. Ta jong abana hi. Ahaosat dan sei ding ahi ti, ka ngalal dan ka thanop dan. Ahi chu chu kibahpi pa mun jou tong kisuto le. Miching khat le kha them khat le nati uvin. Ka lungdong chu ka vettoh chat le. Ami kha til jeng. Ahi ta chu amanin keiho nu cha chu he bani he kha lou va ka keiho hon a. Amani chu kipass to hon a chu chu vannoi vet dinga lha hon chu. Missionary a kigel hi chu ama. Nam ngailu a kigel hi chu. Chinkholam bep dem thei mai mai le, Chinkholam douna ding YouTube bol a viewers hol mai mai chu miching hilou pi a. Half pension ngah mai dem kahe. Miching a kakoi lou pi chu kalu su. Miching khat pasal hangsan khat hile, ijat in ama dinga phachom khat bol in nang sei ta. Numei na chapang tua bu mal bi ta banga apat na pat na Chinkholam achai chan a Chinkholam. Ipi a pang ding chi chu, itia ini kimu kha, itia itao khom kha, itia na koma cheng khat kan thum kha, nangin kamin na pat pat jing na. Avel a pat lou dinga kati e. Ka mi interview bol nom le bol ho thu cha kidoh ding. Kei thu ahet nom le kei koma hung ta. Nangin noise ta chapang banga na mu jouse koma Chinkholam itin ta interview na bol na dim lou, na ngah ding. Nan bol sol lou ding. Na kibol nom nom kibol ta chu chu ka kha lou chu. Kei chung thu na sei lou ding. Ka phal lou e, kei ken right ka nei e, na tho jao lou e. Miching nei le miching bang na ngol na lang kingol doh lou chu na phai ji. Jan lhan ka ngai in, u Hoinu toh kihouna ko. He Hoinu jong jan in, insunga ka tou khom han. GMFDI dai demna ding an chu ei seisah gu ne ti chu. Pathen in a control chu la heu chu. Ka sei mong mong hi. Asunga lhagao chu na phal lou chu. Ai lai hi, asei gon a da pha lama ha nu nu ma ga ho ji. Cha khat nu jong i ho ta, ai chu interview kibol sa am ka lung a do. Lhagao Theng in a dalhah phat na jong Mangkhaijang thusei le. Amin ana choro. Lhagao Theng in a dalhah thei chu mi ho jong. Ahile heu ipi mong na gel a mi hon a kiang a sil se ti ho khun a sei ham kati le. O Lamka masang a ne ti hin a jol jol in muthim tabang khun a hung kili lhan jou sei ding chu ka mo sei sei hi ti chu la heu. Ka ha ngaidam dan a di a sei chu lungthim chu. A sun neo jong khai chu khu chu me. A mai ang kikhai lha la kha sei ta chu. Ka mai a chu na bana bana na hung kitol le ti chu heu na hilou ham. Ai damna ding pa chu. Koi nei vam chilai mun a tou jouse, Chinkholam in a kiang ei sop se ti na mu le Jesu min in na khut in dam uvo. Mi sang val hiuvin, kan vet mo mo um am kati. Ka kiang na sop kha vam. Sop vin kati le mi khat beh nam vam in dam vin kati. Tu jan a interview a chu sei kit chu. Ahile Chinkholam jani ti dan a, a kiang mi a sop sa a, phatthei boh tu. An sei sei le ka chapa mistri pa Thangneo a thao pa hi ati chu. Ka jan phone kit le ka ti phone doh thei hon hi. Ka chapa hin ka den ki ong halang ka nu kiang hung khat bia kisop le ti ei dem kati chu. Ei ngailut val jeh a chu. Ama min he pat chu. Koima cha, kei hin a sun a jan a, amaho ka chate, chule jin ho kiang ka sop me tuni chan a. Ka nu nin a hil chu. Nei na Pathen thusei ho kiang na sop te. Pathen min a kin ka sop. Evangelist pu kiang jong ka sop kha chu dong leu chu. Ken ka kiang ka doh kha lou pi chu. Kachanu, kamounu um chu kakiang sot ding. Chate moute kanei chu kanu. Kiletsah tah na ho hin kakiang na sot dan a kasei u. Kapohnat chu kathi ma chu. Achu chu Monjou chun full interest a chu Heohoinu chu aseisah got. Heohoinu chu tida cha khe. Thu tampi asei chu. Hilai chu demsah teitei, dousah teitei dinga khu interview. Interview hilou pu chu me chu chu. Ipi da mani kihon a kei thu sei hinam kati. Chujongle khat le nin message na nakithot to uva. Ava mang phat uva chan nakipuna a. Hilai mun tahsan le hingal. Ahile la khulanga chombe bol ho chu. Hiche chu palche an kong chu kium thei lou ding ati chu ken kasei na chu. Hiva nan nodoh uva aga ti. Koima cha kinodoh lou pi chu. Asopi ho khat in message athot na nahung talou de he. Chule ken koi ham, kei koi kei ja, kakoma ngaidam hung kithum in kati dam. O, Pathen nom lou de. Kei koi kei ja mihem khat chu kakoma ngaidam hung kithum in kati ding ham, ipi kahim kei. Zero kahe, zero. An la ro kin vin let ho lul te kom ha di e, an ti sa. Zero kahe tunin jong sei kin in kati. Vannoi leiset a neo pen kahe kei. Alhasam pen alhinglel pen kahe na. Ken ngaidam hung kithum in kati lou ding ahi. Message ana thot uva. Asopi ho, u anao te ho hin. Hilai kona chu najam manga. Hita nom hi. Evangelist teni koma ngaidam nahung kithum ngai cha tiu hi di dan hi chu. Achu kei sei a lengdoh ta na. Hichu mo kihouna hi chu kati. Ken kakama hichu ho chun ngaidam hung kithum de kati lou pi chu, kati thei lou pi chu. Imacha kai lou pi chu kei. Amaho kiang sot dinga jong kalhin lou pi chu. Hiche lai jong chu interest anei ta chu. Monjou chu. Nanodoh uva. Chu ipi nagel am. Ahile Chinkholam in mi akou kou jingin ipi dinga nang nanodoh ham ta ho. Point hi simpi pi jeng Satan in ajah chu hoitah tah kamu chu. Chamna bol mi hilou pi chu Monjou chu. Chamna bol mi hilou, chamna hol mi hilou. Kichihsah. Ahina Pathen in service neocha napeh pa chu passport nanei a. A phone jah le tuna thusei khu. Taona nakiman hen lang Pakai natong hen kati. Thim kichan lou ding ahi, Pakai nahoupi teitei de. Ahoupi teitei de. Chule interview abolna mi toh kihouna sa, avel a kamin ahin phah lou de, ahin phah le jah angai de ama jong. Mihing tahsa tah chu ikilen ding le mihing cheh kihi. Ajouva testimony hung seinu hi u chu lieutenant ahi ma, lieutenant colonel ahi jong ding nu chu. Ajipa jong ipi tiu ta. Ha? Major General ahi. Mi thupi chu. Ahivanga kei jao hi ve ta kineosah dan chu namu uva. Mi ching ho chai ta chu kineosah. Mi ching ho neo va kineosah. Mitlhi puma thuphon ahi na. Ahunga chu pung makhai lhing di chen eikoi a kakikoi hana kaka. Hiche nu hi hospital dunga lhung thi khat ahi kati chu kineosah dan. Lieutenant Colonel sah pa chun eikoi a nakap chu. Kamu soh kei, kahe soh kei ta he o chun, hilai mun a kapi a under hi chu tunia. Aji jong officer lama jong. Ajong le kei jong chu chuti nuisat behseh dau hen kati chu, kei jipa jong asi kibeh chu la. Nahoi pia kibol nai. Asi chu mi jousen akibeh thei nai so. Nahoi kibeh tabang bang akibeh chu. Ahita chu kisei diu le na. Kiphin to ngai lou e. Kapa jong pastor, ka u jong pastor, kanao jong pastor chu la. Ahita sei na ngaipi jong kiti le iti sei di ta. Hichu a chu kina di lou pi chu nahet thei uva. Tuna akipuna pen chu lhagao akidou kha pa khu kapohna. Amasa chunga jong lhagao nadou tauve, nadih tapouve kitia chu apohna nu chu, Jesun neisulung nate hih uvin anai ati chu, kakah a kanatna pa chu, Jesu ama hung lou pi chu la. Ahipoi ta lhacha khat hina kipuna kikapa chu, Pathen in aphatchil ta chu. Hallelujah. Hiche jeh a chu kachuti kahi chu. Vel ijat hitam. Ningkum kum masa ka viral chu la kamin set chu la, ichan a kakithan u hita, Pathen hunga kamchang tah hung houpi. Kalhacha nu nahounau kakoma lhung tai ngaidam thum uvin, nga tauvin ati chu la. Nute jat lam khat apho chu la. Hiche jou a bana idou ho um kit chu la khat le ni ago a, hung kit uva ngaidam hung kithum kit u chu la. Pathen in asosal thuthu jeng. Kei vang imacha kahipon, mi dou ding jong kakigo pon, dou kham jong, nan dou vang ma chu dou kham kahipoi. Ahinla kanei Jesu nadou jeh uva chu, Jesun nadonbut u ahi. Tuni jong son neo le, mon jou nati uva, mipi nati uva um pa hi. Taopiu te lunghang hih uvin. Baba la houna hon jong chu, ka chapa Baba. Amahon hita chu nop nop a houna ding. Baba na bu thi kha poi. Tu chu numei khat in video an sem kit in, Thanglensen Baba na bu thi bou ve ti ati kit tau. Evangelist Pu Menan pau ta chu video khat hung suh pai pai kit. Toh ding dang na nei lou ham, na nei lou le in mun a chun tao tong no nampi a dingin. Ipi ti dan a midang ta video na chu ti sim sim ham, kigel tang na thusei a na ti na, video na sim lai ta khun, koi lhagao chun na pol ham kigel tang, Satan in na pol i bou chu me. Tunai kan dem hilou pi chu kan hilchen nei chu. Kulbin a mi dem na ti va hilou pi chu me. Jesu mina kan seipi nei ve. No banga video sim in ka ting nan donbut bou vinge. Hichu Pathen sian nei ni kei a dinga mun jouse thakhat. Insunga siang le la siang le thakhat. Chule nam mite hon nasatah lunghimo a na donbut lou dam video sim in nati va ni hung til jong um chu la. Saikul langa pat ka he video na sim le kei jong ka jao re ta nute khat jong hung a. Ini ni lim dosa na te kei jong ka jao re ti liu jong um chu. Kei chu ha boi di chi kai poi. Ka nei Jesu chu na do ahin, Jesu na hin tong nante ka ti chu. Kei ei kidem khau le avang pha ei vin, ka pa kidem khau le avang si ei ve ka ti. Kei ei kidem khau chu si lou pu chu. Ka pa an kidem khau si si chu ani adi mong ahi. I nam pumpi a dinga khuja phat, muchit phat nei tai. Pon ve ka kive le i dem u, sangkhol chol ka kia le i dem u. Pung ka kibu le i dem u, tinlong ka kinu le i dem u, khutjem ka bu le i dem u, oh, a kituh tuh a. Pasal khat jong khun asa na sa lou ham o. Kolgam a mandir a, pandit ho toh kithu jin. Hiche a khutjem ho khan kila, ti ho toh pa. Asei khun jan khun agel le mang khun nuije kei ve. Jouse ka thim mong mong e tin te nuije kei di chu. Ka ga kichan ne na. Amu lou dan dan. Kolgam a kan toh khompi chu Mangboi Singsit khu IB pa khu na dong leu. Chinkholam mi ta bom tin na dong to. Canara Bank manager nu Boinu khu na dong leu chun Singsit nu na dong leu. Amaho khun sei ve to. Aha het di dan o. Ale YouTube a khun Gauri Gurung na ti ho. Pathen ka housa ho khu. Ana dong to, ana houpi to. Nahon hi banga ni nuisia ni ju vang vang mon Pathen tabanga i gel u. Ka sil ka chen hana ka neh ka chah dong la vana lha lou pi chu i ngailut mong mong u. Nang um lou hile chun ati jiu chu. Tuna hi va hen hen. Ajong chun dem la in group a chun. Chinkholam te Thanglinse te amna khu sumang de ti la khat pan. Lalboi, I love you ti la. Ka min pha ji tang o uicha la ti. Uicha la jao lou la jo thei kit lou chi dem lal jong. Val behseh a insung mite ana kou ahi tu chunga chu. Ama hi tham di mong mong val ahi tane ama hi. Kei EC a natong kahin ka min, kei min in ngaidam kithum le EC a ten i au sa diu heta, asopi pa min a ngaidam hung thum a, ka u te toh ka kinah lou. Koulut ding ahi ama tah lai dinsa a, amu chet hinam, ahet chet hinam, i demna ho chu seisah de kati chu. Ka insung thu ka pu ka pa thu nasan an sei chu la. Atho jao lou chu na, hichan geiya chu kichehsa, angol le ngol kicheh le khun pha di. Ahan hita chu uichal ngan a khuti ja avanga khu. Ja mong in thu sei ve ta, a break um talou. Hichu khu EC a ten mission area gui u, ka pu na ji chu. Training a jao mong mong ham chu khu. Mun tina mi jouse ti kina kinil thei chu khu, khulang gam a koi uva, mission area koi uva. Kipa hi be uvin te kati chu. Tu chunga ka insung pumpi u an toh kha jong chu. Ama tan ngaidam a kithum sah de tiu hin. Asopi pa le a kido a. Tunung tuban le, Chinkholam le, na insung u an dem kit na le, na deidei ni lo tauvin, ati uva le khan ji uva ngaidam an thu. Tung ka ham na ho jong khu ngaidam thei talou ti chu, val ta chu. An bol be le ni ri. Angai hita lou hi, na hitia chu mi personal khat nang na num num a, mi khat na chan na chu ti ho thei di lou pi chu me. Lekha thim mi ching na hi lou o, dan um soh kei chu me. Mi khat chanchin nang na num num a video na sem a, na YouTube jouse ka lim jong na tah na di um lou pi chu. View na kihol na kei lim na jao. Ka chop hi tam thim ta ve ta. A kei lim um lou le koiman a vetpi lou hi chu. A tuna jong nga kei di um mun a mun khun TV a khun lha uvin tin nui ta ve to ta. Diary kichoi uvin tin kijih doh uvin tin. Ajih diu ta chu ajih pan diu, ajou le khun kichai chai le khun hung toh pai ta ve ta. Bang khat kan la ro uvin tin, pipi ten suto uvin tin. Ahi chu ka boipiu ta chu, thupha thu ahi abil val lut talou hin na. Hichu jouse dinga i taopi diu. Hichu na lung na chim na diu va, triple thu hung kisei to, tua video hung viral nasatah to, mi khat ati pa na. Tua mai Manipur a um lou ding, thil a um kit ahitai. Sum themkhat adon khom jeh a, bahar kham am phat le gamdang a um jiji, ajou le hung jiji. Sim tah lai ichi jongle, ka sum bapa tiu, Zou lah chun ka sum bapa, Vaiphei lah chun ka sum bapa, mi jousen ahet ne sum bapa tiu e. Ama dinga gamdang a um chu anom jo in na. Tua ajui ho sesen jong Jesu min in kigel lhau tin. O, thil dihlou khat, nam suboi thei, tahsa lhagao a puimang thei khat chu dalhah ding. Kan ti mun chu kan seichet masat pen ahin, tuni hin chomcha, phat jong hung bei dih chat tan Pathen thu a, tilkhouna jong neocha kanei nom in, hilai kidin le, midang a dingin igel jiuvin. Namu soh keu, napona soh keu e na video hi namu jeng u ahi. Jani thuphon jong akap lou in pouve, nam pumpi u akap in, ipona soh keu uvin, akipona soh keu in jongle, seitam ding aumpoi, Pathen in adih le dihlou phachen in ahetai. Eiho dinga ibon, inam pumpi diuva lesson ahi, khat musitna jong neilou ding, khat taitomna jong neilou ding. Kei jong kakhuti khah le ti chu kigeldoh diu. Tah kan min phah sese jong chu nana kigeldoh diu. Pakai nadonbut ding le amaho jong nei sugim e ti tave ta. Kakidah ve, kan hepouve ti ding ta chu. Sei ding hile na. Ei mihing mitvetna bon khuti ta chu. Pathen mitvetna iti ding hita. Hichong chan igeldoh u hitin, tuni hin thildang tampi, hiche hilchetna chu kanei nom a kangah thei ahitan hijongle. Kei jong eihoupi mama. Chule tilkhouna inam a dinga kadei chu ipi ham tile. Tunia eiho hi Pakai a dinga muchi khat chu hitauve. Muchi khat ihiuvin, muchi kiti chu akeh dinga kitu ahin na. Kehdoh teitei dinga Pathen eitu ahi jeh chu. Hiche muchi chu, hoilai a keh a muchi chu ihiu ham ti pa hi. Thangneo hung lang boi, hung sim o. Kachapa Thangneo mama hi ma hi. Matthew bung 13 chang 18 apat 23. Jesun muchi thepa thulem ahilchet. Hiche jeh chun muchi thepa thulem chu ngaiyun. Koi hile gamsung thu ajah tenga angaina ji helou chu, hiche pettah chun agilou chu ahungin, alungsunga kithesa chengse chu alahmang peh jitan ahi. Hichepa chu akithe lamseh a chu a chu ahi. Akithe a, songlheu chunga leipatna chunga, leipatna chu a chu thu ajah ajah a thanom tah a jop pai jeng a chu ahi. Ahivangin alungsunga ajung aneilou jeh in ni chomkhat aum ji bouve. Chule thu jeh a genthei hesohna, bolsetna aum phat le alhu pai jitai. Chule akithe a, linglah a chu a chu athu ajan ahile, leiset hinkho, lungkhamna le lheplhahna dimset, houna lungthim in adeplih jin galouvin aum jitai. Chule akithe a, lei phalai a chu a chu, chu a vang chu, thu ajah a, angaina ji he a chu ahi. Ama chu aga tahbeh in, chule abang ajat 100, abang ajat 60, abang ajat 30 in aga apung jin ahi. Amen. Hiche tulai tah a thu noplou nasatah a Monzo le Sonia hung kithoa gamla lian bol ahin. U le nao nu le pa tampi hi alungleng in alunghem in alunghang uvin. Ken ipi kasam, donbut hih uvin, puna hih uvin, taona mang un Pathen eihoupi diu ahi kati. Hiche laitah chun Christian hinkho hi kan gel in ahile, katao a chun Pathen hiche Bible chang a eilhep. Nabonchauva kacha nahiuvin, kamuchi nahiuvin, hoilai lah a keh chu nahiuvem kigel uvin. Kathip chat jeng, Pathen kathangvah. Songlheu chunga chu muchi chu koi ho tabang ham, ibon nakigel u tina. Thu ajah a, tahsan pai, thanom pai, jop pai. Lei apat jeh a chu ajung thu hi anisa hung sat le gop pai. Janlhah inaonu koma chu kasei. Ngaidam na thum cha phai, mi dihlou nahi kati chu. Ipi jeh? Hiche thu chu najah a chu nathanom pai ahi nai vanga chu, kagel chu kahet nata chu, abona kahil lou vanga chu. Ajung athuh lou jeh a chu, hivai dindoh uva, houbung hon mi asuhgenthei uva, houbung a nodoh ho akipohnat jeh a chu, houbung chu itobang ham, itobang hiding ham, hiti ham ti chu, houbung jong tampi kamin phah ahi chu. Hiche ho nasei jeh uva chu houbung ho hung lou ahitai, ti ho vel ana puna ana kisa, opposite langa chu ana pang uva, kei chu in tao le kita khel u. Houbung kidem lou pi chu. Houbung in asuhgim ho chu kilaina val a le, ngailut jal a houbung hon ajah dinga, houbung thu kisei. Lekha piu chu la ka kom vam khu la lekha, potdohna ding lekha, houbung sunga min lahdohna ding date, nikho fix abol u khu la. Hiche ho chu hilou ding ahi. Na khosunga um ho chun, nampi ding le, houbunga ding le, na khosunga dinga taona hung man e ti chu kiseipi. Pathen tun houbung kiti chu khuti lou hilchetna kinei hi na, i nam khat i jeh uva chu. Hiche ho chu puna kisa ana au chu. Le apat jeh a chu ajung thuh lou jeh a chu, lhaicha vai dan a tuna jong atahsan tampi boi. Tun jong hilanga mi khat pa koma chun pastor khat achah khe e tiu chu. Chunglang ho pastor khat. Abul in apang e tiu chu. Aha pan dan a tiu chu. Kiniam hi chu. Ipi ham tia noiya an sei kit na chu ipi an sei am. Lingla chu ho chu lungkhamna le lunggimna ho. Khuisat no. Hausat ding lung agel jin akidep lih ji tai ti chu. Dep lih nam tai ti chu. Pathen thu chu hausatpi ding lou pi chu. Sum holna ding lou pi chu. Tuni chana kipah tah, hangsan tah kasei theina, Pathen kathangvah nei. Khut ana do khat lang tuna ipi kasei ding tam kati. Kakhan u chu na. Ti bukim lou hon lamlen a ting ati jong namu kha lou diu. Ti bukim lou hon mic asam uvin anchang adong ati jong namu kha lou diu. Ti bukim lou hon phone in bol uvin anchang beh khat in chohpeh ti. I nam uvam le tutun, live an hin donbut uvin kati. Chinkholam in ti bukim lou dingin chi kelo khat an thum e ti namu le live a hin sei uvo. Nam dan chu chan gei chu challenge kabol ngam. Kathoh u chu. Genthei kathoh u chu. Ka in jong Thangneo hoi kiseisah le tijat a ta. Khuva le lam ka in jong ngat lha ta lou ham na boi chim lha ding am ta. Bang cha toh khau le thing jong vut hi jing kabang u chu. Ipi a kakikhel ding, ti bukim lou ho neh ding kinei ngap lou va. Alui lha uva, kitho uva, thing chaloi, thihkil chaloi, akhat phat. Atong hon jong nikho tha cha kilah lou kachaten free a toh. Hiti pi a chu genthei tah a kihon hinkho ka. Hou ding lung agul ji tauve ti chu lingla a chu ho chu. Lungkhamna le tension, mi douna ding, mi demna ding, lungkhamna sum le pai engsetna din phat uva chu. Hiche chu nadeh lih ji ta chu. Hoima dang a hung lou, nanga kona hung pa chu nadeh lih ji. Hitabang muchi hi kha ding chu tijat um tah. Hoilai keh kahin ti, i kikhol phatna diuva Pathen eipeh u thucheng khat ahi. Lei phalai a chu chu, 100, 60, 30 in aga e ati chu, amen. Tuna Pathen eiho nampi aga ding a eikou hi chu. Ina chuna len kha le kigeldoh tin, ina chunau chu adihlou kha le kigeldoh te, kan kote, hung kinung leu te. Hou lunggul jin mi tampi avah amangin. Lhagao thu hetkhen theina vah ji, apat jin mi tampi avah amangin. Thil hetkhen theina umlou jin mi tampin Pathen le Satan hekhen thei tapon. In namu aboi tai. Thudih tah, thutah a kong tol ding le, ding ding le thusei dingin Pathen in namu. Tampi athan thatha apiu hen ti kataona thupi pen ahi. Hia chu tuna hoilai a chu muchi chu hi kha am. Eima chi hung kigel u te tuni nute ho jong. Pate ho jong. Pakai in kei hi eisel ha kachu ne hoilai dong. Tah kam dan in kave le leipatna chu toh kakilou ve. Tah kam nei kagel le lingla a chu toh kakilou ve. Tah kam na hile leiphalai a chu aga su chu kati chu. Iboncha i kihet chu la. Ken jong nanghon jong. Hiche chu Pathen dong pumin, hiche thucheng na ngai utin, abana hin, tilkhouna lentah kakigel tah chu. Kei jong mihing khat kihi a, hibang lom lom a, kapu kapa nasan a eikihou a, kahilou louna, kachaten hoilang ve hen ati uva, ahilou le, niseh a aja sang counseling kibol hon hoilang ve hen ati uva, hiti lom lom a eikidem ham. Mihing chu, mihing akihi jeh chu khat in ikoma, khat in ahung dem le kitahsan thei chu. Nupi khat hung vahlutna, mou khat. Katepin doi a eibol intin, cheng thei a eilha lou. Kagenthei behseh e o, cheng jou taponge ati. Chomkhat jouva numei khat hung intin, he o, na life a chun kan mun, kajipa toh kideinu kamun, kalung ahan dan ipi dan nataopi ham ati. Akitomo dan dan chu, akitomo dan dan chu. Hilai lah khat na khu cheng chu sin. Kana het jing chu. Kholanga pat a ipi tam, Power House langa pat a hung suh chu. Kana het chu. Kajipa eisuhboi pi na deichat intin. Hilai kho changam tin akou ni khat jong kaga dal luna kahung kidal lou ati. Ala khat nu chun keini koma chu, katepin doi ni bol i sugenthei behseh in, ni taopi in kacheng jou hi. Kitoh talou chu. Moreh langa kona nupi khat hunga taona kim. He o, kajipa hola hung kai a. Laiya kinga khun ka um in. Kapuna behseh e, kaden i kati di tam. Jipa number kan la hon a. Ajipa le dongmanu chu kan ko hon a, kakou lut kit hon ta. Bungmol lang ho hin. Gari tola pang le chu. Ahile, pohna lam dan chu katin a. Kajinu jong dalha di kanom ding hin, ama jong langai business kabol a gari katolna kaga kideipi le nu chu nai tai tu den hon nai tai. Anun jong de chanu na. Achanu chu hoimo lou chu na, melhoi tho chu. Kapat to e pu jong na chil khat ve an val an houpi chu na chu la. Khat ve chil an val lhum an bol cha chu kalungdam sel. Ata chu hoiche jo chu nampi a, hoiche jo chu nadalha di tao ati le. Kahe kahi be e, anin ka in e. Khatnun ama hung le kei kapotdoh de, khatnun asoldoh lou le hung ponge kiti kit hon hi chu. Ama lhai lele ta chu. Ahah dan chu tabang chu na. Ala hung sei masa nu chu kitahsan ji chu. O, lungset um tave ta hita bol ham kiti ji ve to. Anunga thu lama chu na kho che ji chu. Ahi chuti banga chu mi tampi chun hiu ham ati di ta chu na. Ihet thei uva. Hi ham ati di chu tahsan di chu. Hiti ahi jeh a chu video sem in lang donbut in. Amaho hi nang jong houpi in ipi dia nathip be ham. Pohnat um e ti cha naote jong kap mu u te jong ajahcha pohnat hi chu. Ahilou jeh a chu hichu la hole jong kiti lou. Kasei chu me tuchan in kapang pare jong kho khai. Hole jong kati hi kati. Atahsan kihat jou lou a, apuna ho hi kapohnat hi chu. Hethei a puna ho chu. Sem angai poi. Min atutu akiat ding ahi, atutu akiat ding. Ipi jeh ham itile, Bible a um e, hung sim ta cheuva hi. Christian hinkho ahahna, ei control lou Bible a um jeh ahi dei dia kium thei lou. La in sim uva. Chapang 30 chan. 27, 13:27. 30 chan. Thakhat Matthew 13. Chuin aneipa sohte ahenga ahungun ajah a, He pu, nalouva khu muchi pha nathe lou ham? Ahile hoilama kona changlhem keh ham? atiuve. Aman ajah uva, Melma khat tou bol hijeh chu, ati. Yes. Chuin amahon ajah a, Achutile cheuvin lang, changlhem chengse gachom khom leuvang nalung ham? atiuve. Aman adonbut in, Ahipoi. Chutile changlhem nabodoh khomna lam uva, chang jong bodoh tha get un nate. A-at phat kahsen khan tha nante. Chang at tengle keiman chang at ding ho jah a, changlhem chu govam dingin, khom un lang kan khom un, chang vang chu kachang panga koilut tauvin tinange, atin aseije. Amen. Hallelujah. Alopi. Tu hapta sunga Pathen eihoupina Bible chang. Mihing hina phulah nom nalunggel aume. Changlhem chu bodoh ding thanom aume. Ahivangin eikham u khat um ve. Ahammo kibang jeng. Alungna theilou kibang jeng. Ahi toh kikilou chun amin khu banga eidem a ijou a. Eimin ilim a video sem a min banga eidou ta. Vannoi hetna min video a eikidem ta. Iti dan a kidonbut lou ahile nahet uva. Inei Jesu hin ei control. Kha kigel lha chu. Kei jong, mihing hina um ta chu na. Ipi lom lom a, thinglhang kho chom a, nachang lei la hung doh kai poi. Kei jong Delhi tolpi sunga kum 20 kum 30. Pathen in sangtah a tuna hung kahin. Hichan a koima noise ding kai poi kanti chu. Ka mihing lunggel chu. Chinkholam, thimo, thimo. Ahi chu dinga chu kakou nai poi thim in. Hindu hon tha ding mat ding kigot uva, hoilang mandir a ipi na, mandir a kalim passport tampi fencing dunga kalim atah uva, mai mai sam uva, hiche nu hi tha ding ahi, drum palvin ta bol e ta, ikisap lai ni chu kageldoh chu. Kageldoh chu. Abonchang keiva kut mun kalhun uva chu, kakeng ahung tuh uva, kalunghang a tai kadoh chu tai. Tai kadoh chu. Net vai tai kadoh chu. Ilisa pha jong aum ngai chu. Lieutenant Colonel sah pa kun masapen. Sister, इन लोग को माफ करो, ये लोग तुमसे जलन है, तेरा काम को नहीं पहचाना है, तेरा से जलन है ये लोग, इसलिए माफ करो। Eidinpi ding lou, kami ding lou phat na chu, aguh cha khat na, a case kajo phat na chu, ngaidam akithum uva, mi hetlou a guh achai tau chu. Ahetlou jeh u ahi, a-engset jeh u ahi. Nangin, adeh dia forest a officer pa Pathen in nahousah chu, mi tampi hung hal hung hal ahi. TSP bathroom a achapan mei a hal chu, ipi dia naga kaidoh ham? Nandu, Nanda ho, ahilou le, ipi ham Nanda te ucha ho kampi chu, no chi ju na va e ti uva, ihe. Kei hehsetna dinga, Rampiari kiti nu chu, sum 40,000 apeh uva, sign akaisah u. Sign akai chai chai a, anoi tui kikah ma, thi dinga ma, keima man hospital a kapu. Kakon uva, doi akoi uva, kachate lhokha dinga koi chu, achanu na kilhokha, gari na tal sang ta lenga kilha, Dehradun chana apan, kapu kit ambulance ala. In veng khat hina ngailutna lhingsetna, hiche uva chu aman ahin seidoh ta chu. Naho thana dingin sum 40,000 kakilah in, doi akoi uvin, abonchan ken kei chunga lhung tai. Tuna kin nahou Pathen chu hou tange. Hallelujah! Eiho group ma Mangboi Singsit khu dong uvo, IB officer pa. Life a witness e ama khu dong uvin. Pathen puina tampi kana chan. Pathen tuna chana kaphulah lou a koi lou. Santosh kiti pan. Ka TV katouna bon ahung jep kei a. O, Shiv Sena mi gup lang ahin kipui a. Kathil jouse kakong kalheng mantam jouse jep kei a. Ka TV ajep kei a. Katouna ka table ho jep kei a kitom uva. Nuisat uva Pastor Khailam toh tai kavek. Khovah man lou pi chu la. गरम है, गरम है, aunty गरम, मैं जल गया ta hung ta chu la. Kakong tai, kakatai, nadoi la doh nati chu me. Jesu nadou jeh a, lhagao mei naneh e kati. Tuna panin Pathen hou tang atan, khu kei uva Pathen ahou tau. Hei ka room a khong a cheng. Abon uva, Mangboi ho toh nikhat na baptize chang u ta kasei pa mama. Official mi kitata ma khu dong jijiu te. Ajeh chu eiho group ma pangai jin, ajeh le jou hisah min nate. Baptize mi 30, Pathen kahousah nia chu mi 30, Hindu themsah. Mi 30 baptize achan nia chu, ama pa chu baptize chang ahi. Pathen thangvah in umhen. Khat pa hin anu Bible ahal lha kit tai. Chinkholam aunty thanga kapan ding tin ahang tai. Chapa chang khat ahi. Sepai a kakivet le abil aboi tan, amit aboi tan. Gup vei akiven a fail tai. Anu in Chinkholam aunty, Lalam aunty natahsan a le ama hou Pathen khun phattheina boh ding ahi ati tan. Raja Gurung ahi. Tun jong mo jong pa het diu. Achin ding lhun lhun a chun akivet lai tan, doctor pan avet ding lai tan, phone a taona kaman. Gup vei vei a fail sah pa chun ahin pass sah tan. Tunin asin hi kibe tai. Hallelujah. Tunin an khu kei uvin UP a Pathen natong uvin. Railway station a building song a song kichoh doh uvin. Ama jong a nom tan Pathen hou uvin. Kadingin tunin eitaopi jing tauve. Hichu isei le mihem kisei pha tabang kasei nom poi. Phula ding Pathen umdan chu. Tu chung jong Pathen cha eihoupi chu. Chinkholam thim in, thim in. Changlhem nabolna lamin changtah lholi khan nate. Kabol thei chu la. Atahsan ho, Pathen he ho, ka insung mi, kaji kacha, kanu kapa, kipal thei, na thei, lhu thei. Chule, alhem ho chu kabol le, kisih tah sanga, thi pai thei chu. Changlhem chu bat hih in, kikhen tha sen, keiman at phat le lheh khen nange. Tuni chan in Pathen in eilheh khenpi jing e, Pathen kathangvah e. Pathen kathangvah e. Ka regiment sung uva kagenthei thohna khat, Pathen loupi kiphonna khat. Nilhah lang khat hin an kahon in. Ahile Pathen thu hi hakha kha phat lou chun taopi ding le Pathen thu ngai ding Hindu ho hi akimu tapon. Pakai lampi khat nei gonpeh in lang. Nacha kahina kitahna khat in nathu kasei nom e tai, katao. Katao jou a chu ipi hung lhung ding kahet lou. Akhuti le nabol thei ding chu tuhin katahsa lunggel ham ipi ham kihe talou. Kiche hen lang, hile Dhandera phatah hon bag khat kimun tin, asung chun crore crore na min tin, hiche chu aneite chu kakipe le, amau chun Pathen hou tauvin te kati last upai. Upai dang umlou. Nahouna jong nasei theilou, nahoina jong nasei theilou. Hindu khat Pathen housah ding ahah dan chu. Apa duty cheng lhun a. Navan amai hung lhun lhun la khun van sut louva, room chom chom kanei uvin, a room a lut a, Pathen koma kilhan theng ji apai, a uniform puma. Navan sut hih lai in, Dhandera phatah ngai che de, bag khat kalah ding, hiche jinga pat a Pathen thu kasei kit ding tai kati le, Mummy, दिमाग ठीक है? Na lhoh pha nam ati. Ha, thik he, bilkul thik he. Apha sel e kati. Ahile le che ta te hen o ati. Kache hon le kasei nalai ta chu bag chu ana um ta chu. Po teng. Kei jong kakichop lha chu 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 ta kan kidop. Lamlen pam lang kalhun a sung chu kakhu hon le. Changkha kg 8, tomato kg 8. Adang chu va check le kha ta chu crore a crore ana hi. Ta in mun, asong song a sa a joh ho khu na. Hiche society ho a chu ya. Ahi hiche pa hi check tha a sol dan u hi chu. Bank a che na. Ahi chu chu khih sa kan ti. O, hi anu nop ta kila ro thei bou chu me. Abon a sign kikai gam ta chu. Atam. Crore lang asim doh ve, adang chu kasim tei. Ahi chu kan pua hi ka, o, Pathen kathangvah ta chu. Hiche sum chun lhagao mang amat ding chu kathanom ta. O, Pathen kathangvah. Apa jong alungdong ahi ta hi kigel ta. Kon nahung seipi ham ata. Ahi hi kalungthim a hung um a le kasei hi kati. Ama lungdong chu, mi khat toh nakihoutoh khat toh ham ti hi chu. Iginmo thim. Koi chun sum ijat chu khihsah da kei toh kihou ding. Cha chu ken kagel ta, ta hi sum hi aguchai peh lou ding. Resume na sap hoi hesah ding. J sap koma ichoi ding. J sap min hiche hi amaho officer jao, CC jaona hiche crore lang sum hi anei te piu le min. Vo Thangsei chu Christian ahi ti dei tai. Christian hina seh seh chu kathanom chu. Pathen cha kahi bou chu kaphondoh nom adang kadei lou. Ahi cha chu beh chu kache hon a kipah tah a J sap te nai kache hon le. Lekha chan vet chu, he? आधा आधा करेगा क्या? Ati, ikihop diu tam ati chu. He? Amin jong, I card jong, a phone number jong, asunga min. Sap hiche kihop dei poi. Nang jaona in pedoh ute kati chu. Alu apei chu, ita chu. Angol nei hon am ati chu. Hiche va kada kei phat na hi, chalak an bol in tin. Hey, Thangsei. Number 1 dress पहन के आ जाओ, सजा खाएगा। Regiment sunga van khem le lah lou ding kiti pi na nang nan lah. Bom hi lei thi ta lou ding ham. Sap. Ka nuisin gel hin mere baat sun. Hiche sunga bom um le makeup se mal jata. Imandar fauji nei lou ham. Kasam khaya na. Hindustan ke liye. Kasam na ne a chu kitah na jong jao lou ham. Ipi dinga kitah lou gu nahi ham. Hiche va tiffin a bom um le kathi diu ahitai. Hiche lekha hi tiffin ahipoi, bom ahipoi. Kacheng a nakom kan lhut nahin. Number 1 dress a chen ding le, na ka asa ding le CO koma kathi ding kati. Na neh ding kati. Cha cha jinu chen garau, garau, garau ta pho a. Na chanu John Lisa thi ding um lai a, adamsah pa Jesu chu, hiche chu tunin jong ahin lai a kaga ti pi. Achanu John Lisa thi dinga um, taona kamanpi uva, kahon a muli khat chu kahonpi a kanehpi le. Doctor hon boi de tinu chu dam ta. Ahi chapa na chu ingai hon a ka in a chu chen thon chu J sap. Hiche nia chu hung kilo chu Pathen houlou hi het na. Achapa chu Jen sap, ata chi gu kit chu number 1 dress hi. Gachi tang a, kata kakina kin han. Aga ki agon hi chu, sajai ne dinga chu. Keini la kikhut lha tu gu ta na kahu doh. Kei um da lang sajai ne jeng dis. Pathen loupina chu kasei hi chu na le. Hiche va chu, ahung chu ti da pha va CO sap koma ka pe dei tai kati pha na chu. CO sap ten, tuai si sap ten nu pa chun. Ka in a, insung khat banga suna da na kivop kahi. Hiche ta ta chu regiment ho chun ama. Eng siu, ka chunga eng. Tuni chana na kitong hi eng si ji bou. Ka nei Jesu jeh a eng siu. Ka pa na tuan but so ke, tuna eng siu bu chu video sim ho, idem ho ka eng siu. Tunia si si hilou pi chu me, kan thu khop se nei ta ya chu, ka pang pare eng sun poi. Hiche va chu, sap pa chu jaona sap khat le ni hung uva, gate na sum nei te ka kou uva chu, aman sap pa hi ana ki suicide man di cha. Akul hi achom chom in ala uva, lungthim abol uva, ama hi talo. Na bag kala le piam kati le, ati uva sei thei talo. Mei pistol an kichoi uva, mi li langin kei le pa chu na um man u chu la bazar la. Ka het lon pa le, na bag la di hoi ta poi chi kati na gate sunga ka jam lut uva, RP ho ka hetsah. RP ho na dal u la jam. Hiche va chu kilungkhat ta sap ho jaona, ka pe uva chu khat pa chu ka keng hi, phang hat chal pang ta bol a dingdoh lou, kap li di chat kat ka no hing u. Ki suicide ding am kai tai ti chu, ka dit jou talou ni cha chu ka thi mama pha tai. Cheng khat jong boi am, ve tang ka masangin simin lang, na tomato jong, na Kerala jong, sum jong chu ven kati uva, ka nga uva ka sim, alhing kei e. Alhing kei e. Hiche uva chu, haosapu ti dam gaon a na. A gaon a chu khosung khat na lamkai haosapu chun. Sap kihon kasei nom u chu. Thangsei kiti pa chu Imandal ka ipam prize na. Hiche chu amu ngai e. Kitahna award amu ngai e, hiche regiment a ama hin. Sepai dihtah ahi. Award mu dinga ji lha uva dalhah u. TYC sap pa chu lunghang a award apeh lou. Ahivanga Jesu loupina chang ta. Regiment a sap pan. Thangsei kitahna hitabang hi ta topic nga nei ta. Hallelujah. Midang ho hilna nei. Nahon mi a jong guh ding nagel uvin, akigel jin. Thangsei in a crore man, akhutna crore khat sum amun, apedoh e, ata lesson a nei. Pathen thangvah man. Tunia jong Pathen in eipui dan u alamdanna chu ipi ham tile tun jong. Hiche chang lhem chu bot leng nan lethuh u leng video sem jouse. Nan lethuh u leng. Pakai thutan ni le hiche lhagao pa chu. Kan taopi tho di kan lethuh lou di chu. Hia chu kan lethuh lou kan taopi chu. Changtah chu thi di kanop lou jeh a. Pathen in changtah tampi ana lethuh leng thi ta ding chu. Ana lethuh leng jan ni thuphon a. Hi apan hung kile ve nati ho chu hung kile talou. Kachil kaval a kana thuh. Kakha kape a. Taona kaman a. Pakai. Lethuh leng lhagao ho hi mangthai ding ahi. Chang lhem kabona changtah thi ding ahi. Boda tang e pa nei ngaidam in kati. Hiche ni chu kei phat chang kahin record kho ve leu chun um ding ahi. Thu phat kaman talou ding ahi. Cancel uvin katin. Natahsan lou le diary kave leu chun. Hiche ni chu phat ikisap ahin. Hiche thusei dinga chu kakigot ahin. Kalungthim a chu sei tange ta. Pakai nei pho phat na chu ka program ka cancel a. Dinglou a um kahi. Pakai na an kitoh ta. Kahinkhon jong haimil tapong kati. Nangin jong haimil tapoi. Bonin haimil tapou te. Pakai a ngaidamna ngailutna me. Isopi ho jong chu lungdih lungtheng ahi jeh a Pakai in ahin puilut kit ahi. Satan natohna pa chu kasei ahi na. Satan natohna pa chu, a Satan a ina nai ngatin ana din te leng tunia khatcha ihoidoh talou diu, ikichai pai diu ahitai. Ima tha pai diu, hiche sanga sang cheh chu lhun diu ahitai. Hia chu khat ngol jongle khat in ngaidam theina inei u ngai. Khat khat kitaopi to thei u ngai ahi. Hichun kagel in, chang lhem bat ding chun Pathen in eiphal tapon. Chinkholam kin khan tha san. A at phat kahe nai, kin kahe nai ti chu la na. Chang lhem chu kanu nang go vam dingin pai uvin. Changtah chu kul a koi uvin kati ding ahi ti chu o. Leiset a ban Pathen loupina hita kilan le. Vangam ni la chun ibon uva ichung thu kitan ding chu me. Joubol ho jong, jouse ho jong, engse ho jong, lungthim se ho jong, aphatong ho jong, lhagao man ho jong, Pathen thu dungjui a chon ho, chon ho, abon a itoh gau ikisan diu. Thutanna um dei jeh chun. Tuni lung u khai khi so keu tin. Adih lou a in na leng e tia. Mo bo ding pa gel pou hite. Chang lhem bana chi ting khu le lou lai a. Phaipa khu i gala le. Chang ahoi ho khu ni le thum kichon lut ve to. Ne thei va. Hia chu chang lhem na ga bona lama chu nangma lungthim nang na lhu thei chu. Khat sujum in katin, khat taitom in katin, khat dem nge na tia khu. Hiche na dem a na seiset lai ta khu nang kho lhu nei ta chu. Hiche va changtah pa chu lhu hita chu. Hiche chu Pakai in aphal lou. Chang lhem na bona le min changtah thi get inte ti khu. Adih lou khat ka ga suh dina kei ka lhu thei chu. Hia chu Pakai in eiphal lou. Adih lou khat, aphal lou khat sei dinga i kigot lai ta khu. I lhagao hi ana lhu ji ahi ta. Hiche ding chun Pakai in eihon na mei phal pouve. Hia chu neocha thilsoh ho, irang hitabang um jeh a chu hilchet lou thei lou a, kan hilchet kulbit jeh mo a, hilai midang mang ding kahi pon. Ei kidemna nasa mong mong na ja soh kei uvin. Kan hilchet ahin. Chule thuphon, i nunum a kile le a le ro lou ding ahi. 666 jao lou a nan jao soh chu kan hilchet in. Chule Pakai in keima eihoupi na. Hoilai a keh na him, lei, hoilai lei a keh na him ti phatchetna. I kikholna diuvin eihoupi in. Chule chang lhem chu keh tante, khang tante. Na lhagao hinkho na kisuhbuh ding, ka nompui ti hi chu Pathen in. Chang lhem na bona le min changtah thi get inte ti chu. Iboncha keiuva ding ahi. Pathen in nampiu phatthei boh hen lang. Tun jong akisei jin thuphon ahilouleh Pathen ivilna ho hi. Hichong hi ahethem louva, chongle ikisei khel lou diu, igel khel lou diu. Pathen in ajah Michael kitite, Gabriel kitite hi aphat sea hoilai ham khat a nop nop a jah thei lou ahin. Chule ina seikhel khat u Pathen min in hi sukilel le. Hilai mun a hi va Michael nga me iti pau khu adih lou ahi. Pathen in thuphon til a chun, ka vantil hon mun nga in, nga mun asa in. Thilha sanga doi le kau namat ji hon teng jongle amaho hung pang diu, amahon jong amu diu ahi ati jeh chun, keini hin kaphatchetnan kamat hon phat le, hilai a ipi namu am tile vantil, ijat namu am tile nga ati ji o. Michael chu khat bou hin nga gup sagi hithei lou ahi. Chule Michael chun anop nop a mihingte adonbut thei lou. Ahung phat jongle thuroh akinei thei lou. Keima, apa in adehna haiya, Michael ni seiphat bit na tile keima che tange ati ji. Ani khu chu ahethem lou. A phone a record na bol. Aman ajah chu, hallelujah, hallelujah tile ajah cheh lou chu. A phone a chu kicheh cheh ma chu um. Aman ajah pa chu, ajah, Gabriel, ajah chil lou. Gabriel eiseiphat pi tango tile keima che tange ati. Achu Michael chu alen alen, vanjanel galsat Michael ahin. Ama chu Pathen in inam u gal khat do dinga anganse thu ahin. Eiho family ho group dunga lai dunga hunga anop nop a Michael chu nga gup sagi hithei lou. Hichong hi Pakai mina ngailutna nitah kahin hilchen neive jole vannoi mite het in kithang leu hen jachat um ding ahi. Tuna hijeh chu lhacha tite Pathen natong ho chu atoh ding dungjuia Pakai in gift apea atohsah ahi bou ve. Ngailutna neipa, ngailutna thu asei ding thuseipa, thilhompa, vaipupa, Pathen talent ipi itoh diu ahi bouvin. Hichea chu Gabriel ho, Michael ho lai chu hung kikum lou ahi. Eiho umpi ding vantil dang ipeh u ahi. Eidon diu ipeh u ahi. O, hiche ho jouse jong hi ihetthem u ngaiyin, hechen louva imo jah lou diu ahi. Hichun tuni chanin Gabriel ahin, Michael ahin, Pakai in atoh a chun, koima mihing in tin akihoupi thei pon. Pakai in ahin phatsah a, hiche sei nan titi lou chu asei lou ahi. Eiman ilungdei bang kidong a, hita chu, chuchun hin khat tang, hitang, ahilou le nin taopi tang, ahilou le chuchun bol tang kiti thei lou ahi. Hichu hi, nute hon jong aval, pate hon jong naote aval soh pou tin, Pathen thu kiti hetkhen theina chihna poimo. Lhagao a hetkhen theina poimo jeh chun, hiche hahtauvin kitao ute, inam pumpi uvin. Akisei hi ibon uva ahi, o, mi khat natumai kilah lou diu. Ibon cheh diuva kasei. Hiche chu hintin tuni in chomcha, ikitilkhouna ho, Pathen in eihetpeh uvin. Pathen in iseikhel le ngaidam in, iseikhel phatthei boh intin, inam u pah bangin kiledoh sah loi hen ti hi taonau ahi. Namelmau ijat kigong jongle, napau kei kom nan. Kagal, ipam vantil lah a hatpen Michael in, nagal lou nadinpi jing nauve kicha hih uvin ati. Gal hatpen Michael in nanam pumpiu nadinpi nauve, nampi nauve kicha hih uvin ati. Hijeh chun Pathen asei bang bang, akitepna bang bangin, hibang thunoh lungjin jongle lungmong tah in Pathen ivahchoi uvin, ani ni ni tam cheh cheh uvin, ithanom cheh cheh uvin, ihat cheh cheh uve, Pathen lunglhai ahi, amen. Chinkholam hou nei pouvin, Thanglinsei hou nei pouvin, ken jong nahou kahou ahipon. Pathen in nampi avilna jong, dekhil khau hitin, kilungkhat tah a hetthem thei namna ding jong taona nei ute. Ibonchauvin na. Ibonchauvin taona nei ute, evangelist pun taochaina hung nei le. Hinti ibonchauvin nampi pa banga ilunna diu le, ikhantou theina diu le, idamna dingin tao ute. Lhagao chihna le hetkhen theina ineina ding jong tao ute. Chomcha tao ute, aman phatchaina nei ta. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Jesu thisan in, Jesu thisan in. Hallelujah.